Nyob zoo, nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws. No ces tuaj noj tshoob ces yuav ib lub kawm no phij cuam tus muam na. Kuv niam lawv ces ib leeg yuav ib daim pam. Ha, kuv yuav lub kawm ne. Kuv qhov tseem ceeb kawg ho. Nej yuav ib leeg daim pam pw xwb ces kuv yuav ib lub kawm kom muaj teb. Lub kawm no 80 tawm phav, yuav luag ib xeem. Koj nqa lev mus pw thiab ni. Qab, kuv niam yuav ib daim pam thiab. Niam daim pam ib xeem 20 puas yog niam? Ua tias yuav pam los yeej laib kawg, tab sis Hmoob yuav coob ces cia kuv yuav lub kawm txog es ua teb. Yog kuv tsis yuav tuaj phij cuam lawm es. Kawm mas thiaj li tsim nyog. Niam, lawv sau npe pem no vaj puas yog na? Sau npe pem no. Lawv sau npe pem no. Es leej twg yog tus sau khoom os? Koj yog tus sau khoom puas yog? Es kuv muab lub kawm no rau tus noob nkawd kuv tsis muab rau nkawd. Kuv muab lub kawm rau koj es zaub. Pem nej mas ua zaub xwb puas yog ne? Kuv tsis haus, kuv caiv, kuv tsis haus dej pem xij li os. Tso pem na. Ces noj fawm zaws, tuaj phij cuam no ces nqa fawm zaws ntawm no los noj. Dawb qhov kua kuv thiab saib. Tsis tshua txheeb cov neeg yuav thiab es lawv yeej tsis tshua kam muab. Tseem txheeb os koj niam. Kuv twb thauj kiag mus tom hoob nav tsis laib os. Tsis qab. Txheeb Suav ces nrog kiag Suav qab kawg mas. Twb yog yus cov tag kis no peb noj. Cov tag kis no kuj tsis tau txhab kua maij mas. Tsis tau txhab, tag kis no neb tseem nqhis xwb na. Yog kawg. Tag kis no tseem tshaib tshaib plab xwb yog. Tag kis mas kuv lawv pais me es yog kuv Tib lauj kaub tsis noj txhob hais tsam ces lawv tias nej ua tsis qab. Tej yus ua los yus pheej tias tsis qab tsis qab no xyov. Los me nyuam yaus leej tag na. Me nyuam yaus coob tshaj li yom. Me nyuam no thiab na. Cov me nyuam no thiab no twb tuaj noj fawm tas mas rov qab mus kawm ntawv thiab ho. Cas nej tsis coj kuv tus anis tuaj? Tus anis tseem kawm ntawv mas yog. Muaj hwj txob, kuv nyiam hwj txob ntxiv. Txob nrad li. Txob no. Nrad twg? Hwj txob ho. Nrog tsis los koj no tag. Tag kis no ces koj tsis tau saj koj mus koj. Koj twb tsis saj koj tau tes koj tsis saj. Tag kis no, tag kis no kuv hais tsis noj mas thaum peb ua laib kuv twb noj tas. No. Peb twb saj tag peb mam mus tsev os. Tais es nkaus kua tsawg luaj li ne. Lawv hliv kua tsawg ces hliv kiag nyab ntawm no ces su kiag ces kua twb tas. Tag kis no mas yeej saj mas ua li nyiam tsam hais cas nkaus tsis qab li tag kis no. Tej zaum yeej qab thiab sis tej zaum lawv ntse, tsis yog tag kis no tshaib tshaib plab hnov qab xwb. Lawv ntse ces lawv tsis rau cov no, ntse kiag ntawd ces lawv qab kiag los mus ya xwb. Rau, rau kiag tsis txhua lawm. Ob tug tuaj txog ob tug tuaj noj fawm thiab. Ua teb qos tau npaum no hnub kuj nqhis thiab yom. Nej pheej cuam dab tsi rau Maiv Xis? Nej pheej cuam nyiaj los? Kuv pheej cuam ib lub kawm rau mus ua teb xwb. Pem Xeev Khuam lawv muaj zaub, lawv ua zaub kawg. Tab sis mas lawv tsis muaj teb ua mas tej tus tsis muaj tswv yim khwv noj mas txom nyem kawg, cov muaj tswv yim kuj tsis txom nyem thiab os. Lawv mas roob hav zoov nyob deb deb ne, lawv tsis zoo li ntawm peb no ne. Ob tug noj fawm qab kawg, ob tug ua teb fawm. Ob tug pais ua teb tau peb hnub no nqhis fawm. Yau los dhau. Tag kis kuv twb tias los ntau lwm ces hais kom nej kuj muab txiav qhab ne. Los ntau lwm dhau. Ua tod pog, pais ntawm koj tod, pais ntawm koj tod. Koj tsis mus ua teb a, koj tsis mus nqa tod los muab rab mas tag. Pais nqa los tag. Lawv mas, tsis pais nqa fawm tod los tso. Tsis pais nqa fawm los noj tso. Nqa fawm los noj no kuv mam tham. Mov tes. Mov tes tiag. Peb noj fawm, noj hov no, peb noj nrad. Thiaj qab. Koj pom nag hmo twb yuav luag laib noj fawm a nab. Txhob tsaus tsaus ces ntshe laib noj fawm a nab li os. Nyuam yaus mas coob tshaj li, tib co nyuam yaus tuaj noj fawm xwb. Nqaij puas rog rog ces xyaw zaub ces noj zaub xwb yom. Yog, koj muab dab diav do ib lwm hauv wb saib. Qhov no muaj nqaij thiab tsis tau no tas xwb. Rog tiag. Koj ces kawg noj cov zaub ko xwb yom. Qhov no muaj nqaij thiab. Tej xav poob siab tej lauj kaub no mas nqaij thiab. Zaub sib xyaw daws. Pam cam thiab pam moog sib xyaw pes daws no. No peb nyiam nyiam noj rau no thiaj qab kua. Yog kawg nqaij npua Hmoob mas noj ko qab kawg. Thiab hau lawv peb lub kaub ko los. Koj saib na. Ib lub kaub loj no thiab yom. Ib lub kaub loj pem no thiab. Yog. Peb lub kaub nkaus. Noj nyuj thiab noj npua mas xum noj npua tab sis yog npua yus cov neeg zaub muaj tso tsawg yus tsis tshua pom qab saib zaub xwb os. Yog peb cov me nyuam no mas coob tiag tiag yom. Ces sawv daws kuj los noj noj fawm, cov nyuam qhuav tuaj los muaj, ho cov twb tuaj noj tas ces cov poj niam Hmoob tuaj tsis pom hauj lwm ces tuaj nyob nram no. Ces nram no, niam ntxawm lub tsev mas nyob nram no tib si, qhov nram no chaw ti ces lawv ho mus noj rau sab pem na, ces qhov no ces ho cia ua noj. Sab tom no ces yog lawv hlab fawm, lawv hlab fawm, fawm mas hlab tas zog, xeem Khuam mas qab qab thiab. Hnub no Hmoob khwv khwv es Hmoob nqhis nqhis tsis txaus noj li. Qab heev li. Koj tes fawm mas ntxim yuav tso heev li os. Tsis muaj tsis rau, rau hwj txob ntau sim neej. Muaj kawg sis tsis xav rau, tsis muaj tsis rau. Txaj, coob coob li lawv rau rau tas. Cov no ces yog lawv cov tub sib pab tuaj ua hauj lwm thab Yexus tsuag lawm. Rau twb tsis muaj noj plas. Mus tas puas yog? Lauj kaub ko lauj kaub thiab os pom. Tiam sis yeej qab kawg hos, noj tau ob teg tej no ces yog qab kawg li. Lub niam twb tsis pub mus nram kwj ha. Ib co nyob tom teb qos los tom teb qos los cov no. No tsis tsuag tag ces yuav mus teb dua.